Nhos ripara ben kuzê ki N sta mostra nhos na redi sosial, ok? Tudu kabuverdianu divia partilhaba kel vídiu li. Pamodi ki N krê fla nhos ma kel vídiu li é muitu inpurtanti pa kabuverdianu pasa ta persebe kuzê ki sta en koza. Nhos ripara ben ki oji N tene na mô un CD. N ka sabe si kabuverdianus ki ta sta na stranxeru tudu ten informason, ma kuandu bu bai pa un ospital ki bu faze un ezami mediku, ospital ta da-u un CD. I oras ki el da-u kel CD, bo bu pode leba kel CD ku bo, bu leba-l pa dotor I dotor ta ba analiza bu duensa ki bu ten. É pur isu ki N krê txoma nhos atenson, pamodi nes mumentu nos primeru ministru di Kabu Verdi sta djuntu ku Marcelo Rebelo de Sousa na Portugal. I sinhor Marcelo Rebelo de Sousa ten es CD. Nhos ripara ben. Kuzê ki N krê fla nhos sobri kel-la é ki, si nhos ripara, A ileison ki sta na Portugal é un ileison pirigozu purki tudu pesoas ki sabe verdadi, ki ka splika purtugesis verdadi, kaba ku ben ten un ileison na Portugal. É un ileison pirigozu Purki o Presidenti da Repúblika sabe kuse ki sta en koza. A Procuradora Geral da Repúblika Portuguesa sabe tanbe kuse ki sta en koza. É pur isu ki mi N ta txoma nhos atenson. Dentu di kel CD li, kualker médiku ta pui kel CD li na konputador, e ta odja kel pesoa li. E ta odja imajen di kel pesoa li pa konfirma ma izisti algen ki ba faze un rilatóriu. Infilismenti, kel CD li, ospital transmiti-m. Ospital da-m CD, purki nha nomi ki sta la, e da-m CD. Kabuverdianu, é ton bunitu Nu persebe ma kada vez más ki nu partilha konhisimentu na redi sosial ma é muitu inpurtanti. Purki isu so algen ta konsegi kuandu milagri sta djuntu ku bo. Na 10 milhons di pesoas, pode ser un ki ta konsigi o ki N konsigi. Purtantu, é lamentável É lamentável as informason ki N sa traze pa redi sosial ki ka sa ta toka kabuverdianu. N sabe purki, N sabe, N ta kridita o motivu o enkontru di Olísio ku Marcelo Rebelo de Sousa na na Portugal é un enkontru perigozu purki o sinhor Marcelo Rebelo de Sousa ten es CD ku el i dentu des CD Kabu Verdi Purtugal tene prublema. Purke ki Kabu Verdi ku Purtugal tene prublema? É ki N ta torna ripiti nhos, li na Purtugal, oras ku ba faze un ezami klinika, bu ta dadu un CD. I kel CD ta tene bu imajen. I ku kel imajen bu ta leba dotor. I dotor ta pui na konputador, dotor ta odja-u bu duensa ki bu tene. Enton, ami N kre konfirma tudu kabuverdianu pa persebe o prublema ki sta entri Kabu Verdi i Purtugal i ki es kre skundi. Pamodi, ami N tene CD orijinal, nho repara, orijinal, i mi N konsigi kel CD li orijinal purki mi ospital ki oferese-m voluntariamenti, purki mi N riprizenta dukumentu na Purtugal, N ba konsulta, N riprizenta nha dukumentu, Enton es da-m tudu ki sta la dentu. Kuandu es da-m kel CD li ki N pega dentu di mo, kabuverdianu, isu é un milagri, é un milagri, purki esi ki é informason inpurtanti pa ki tudu kabuverdianu pasa kabuverdianus. Pa ki otus kabuverdianu fika ta sabe kuse ki sta en koza. A ileison ki sta na Portugal é un ileison pirigozu. Ami N sta na Portugal pa N persebe más ainda kuse ki sta en koza, pa N ba ta persebe ses manipulason. I pa N ba ta persebe mo ki es krê justifika na justisa i sen ki es splika verdadi. U ki ki Presidenti da Repúblika pode splika amanhan sobri u novu Primeru-Ministru? U ki ki Prokuradora-Jeral da Repúblika Portuguesa pode splika u novu Primeru-Ministru? Pa es fla ma es ka sabe nomi di kel prizioneru ki sta na prezu? Pa es fla ma es ka sabe se data nasimentu ô pa es fla ma es ka sabe ken ki leba duenti pa ospital, ba uza nha dukumentu i faze un rilatóriu pirigozu undi ki N ta garanti tudu kabuverdianu. Ami oji dja N skapa pamodi ami N konsigi odja armadilha, ma txeu pesoas ki matadu es kodja ses armadilha. Nton ami oji N kre fla li na redi sosial Ma mi sa traze uma informason, é uma informason perigozu, mas ami N ta informa pessoas, porque ami quando N sai di Cabo Verde, N tive uma informason na Cabo Verde pa N ka procura kel otu pessoa li, pamodi mi es pessoa é um pessoa perigozu. Mas nhos ripara, si fosse nhos, si nhos ta procura ou não. Ami independentemente di N procura, N tive sorte. N tive sorte ki hospital mesmu ki dan CD. Mi kuandu hospital dan kel CD li original, es ka dan pamodi es sabe mi mi nau. A sistema oji, kuandu bu mete bu nomi na sistema, enton hospital ka sabia si izistiba es problema i hospital oferesen informason voluntariamenti. Uma informason ki é un milagri. I N ta fla tudu kabuverdianu, es milagri poku algen tive sorti pa pega nel. Agora, nhos ta imajina ma Presidenti da Repúblika di Purtugal ten es CD? Primeru Ministru di Purtugal tanbe ten es CD. A Ministra da Justisa Purtugeza tene tanbe kel CD li. O Ministru da Negósiu Stranjeru tanbe tene kel CD li. A justisa di Luxemburgo tene sede li. Agora, kuse ki mi N kre fla kabuverdianus? Kuse ki nhos ta spera da justisa? Kuse ki nhos ta spera sobri es asuntu li? Kuandu un pesoa traze un informason ki ta djuda tudu kabuverdianu persebe kuse ki sta en koza. Pamodi kel-li ka ten ningen. Es ta fala txeu di pesoas ki matadu, ma es tinha prova ô ma es tinha algus stranhu i ma algen ka persebe kuzê ki sta en koza, tudu ta fika en dúvida. Di meu ka dúvida nau. Ami N ka sta li N ta faze live pa ki algen fika ku dúvida nau. N sta informa kabuverdianus o pirigu ki nu kóre i o pirigu ki sta i algus gravis ki es kre skundi, mas ami N sta vivu N sa ta manifesta. Nton úniku pesoa ki falta-m pa mi N kumunika es CD é tudu kandidatus a primeru-ministru di Purtugal. Ker dizer, N sta na Purtugal. Na poucos dia li dja nu informa todas pessoas ki ke di responsabilidade di governo e da justiça sobre es caso. Si bo é inteligente, si bo é um cabo-verdiano ki ta acompanha sistema, nhos ripara ma mi nsa ta falaba desde primeiro dia Ma Presidenti da Repúblika debe pu mo riba di livru Konstituison pa pidi povus perdãu. Ke Presidenti di Kabu Verdi i ke Presidenti di Purtugal e debe pidi perdãu aos ao povu. Purke? Purke Presidenti da Repúblika di Purtugal i Presidenti da Repúblika di Kabu Verdi es sabia ma izistiba algus gravísimu, mas es tenta skonde kada vez mas. É pur isu ki mi N ta fla nhos, a milagri senpri izisti, tanbê si bu ta kridita. Purki pa bu pegaba, ka ten ningen ki for organizadu si morti ke konsigi odja sima di nau. Nton nos tudu nu debe pensa kela, nu debe odja kela, nu, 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 nu prende ku kela. Pamodi oji nhos ten uma pesoa ki dja tenta, ki es tenta mata di tudu maneras. Kes ka konsigi i sa sta li na redi sosial ta fala. Kuandu bu ben pa un live o ki bu obi un algen ta informa un situason di keli, N ta perguntaba oras ki akontesi ku bu familia si bu ta txora o ta lembra di nha live ki mi N fasi. Es CD. N krê leba-l pa tudu parti di mundu. Tudu país di Eropa ten ki ten kunhisimentu di es kriminalidadi. Pamodi kabuverdianu? Onti N skrebe, ontonti N skrebe pa primeru-ministru, e responde-m oji. O primeru-ministru di Purtugal responde-m oji. Ker dizer, ami N sa ta pidi-l pa e papia. Mi N sa ta pidi Presidenti da Repúblika di Purtugal, N sa pidi Primeru-Ministru di Purtugal pa es papia. Pamodi kel-li ka ta fika atoa. Nton, kandu nos nu tene CD, i nu tene rilatóriu orijinal, nho ripara, mi N tene rilatóriu orijinal, pamodi sa txeu pesoas ki ta fla si, pesoa la matada, mas e tinha prova. Pesoa la sta fala ma nu ka konxe prova. I nhos ripara ma kuandu uma pesoa ben pa redi sosial ki sa ta fala sima mi, ta mostrau CD, ta mostrau relatóriu i ta konfirmau o pirigu ki tudu nos kabuverdianus ta pasa. I tudu kabuverdianu. Agora, ken ki planta mal E ta rekolhe mal. É pur isu ki mi sta txoma atenson li. Kel ki bu fose é ki bu ta paga. Nhos obi kel mensaji li, é kel ki bo bu fase é kel ki bo bu ta paga. Kel mensaji li nhos sabe pa undi ki el sta ta bai? El sta bai pa primeru ministru di Purtugal, António Costa. Nhos obi ben kuzê ki N sta fla nhos. Es mensaji é pa primeru ministru di Purtugal. Óras ki nu ta fla si, é kel ki bu fose, é ki bu ta rikolha. Nton, ami nha mensaji pa Prizidenti da Repúblika i pa Primeru-Ministru di Purtugal, N sa ta txoma-l atensan, é kel ke planta, é kel ke dadu. Si mi N ka tinha kel relatóriu li i si N ka tinha kel CD li, António Costa ka ta dimitiba. Agora, N fla txeu pesoa sobri kel-la. N txoma várias pesoas atenson di akilu ki sta kontese na Purtugal. Ningen ka akredita. Ningen ka akredita. Mas, lenbra, nu tene ministru, primeru-ministru di Kabu Verdi, nu tene-l li na Purtugal nes mumentu. Ningen ka ta fla si vizita ke ben faze na Purtugal. Mas nhos lenbra Ma kuandu un xefi di stadu ben vizita otu stadu i ki atxa un prubulema di stadu gravi, si vizita e obrigadu es fala asuntu di kela pamodi kela ta faze parti di stadu. É un segredu di Stadu, ma é partilhadu ku xefis di Stadu. O xefi di Stadu ten todos os direitu di persebi o prublema di otus xefi di Stadu, já ki es é amigu. Enton nhos ripara, nhos ka ta akredita ma o primeru ministru di Kabu Verdi ma es ta informal tudu o ki sta pasa na Purtugal, ma es ta informal ma Kabu Verdi tene un prublema na Purtugal. Qual é problema? Cabo Verde tene 2 Cabo Verdiano na Portugal. Será que é verdade ou é mentira? Porque esse CD, esse CD que tene li, com esse relatório que tene na mão ali, é o que primeiro-ministro de Portugal já comunica à Procuradora-Geral da República Portuguesa. Quer dizer, o primeiro-ministro de Portugal e a ministra da Justisa di Purtugal. Tudu algen ki ta sigi sistema sabe ma governu dimiti. Governu dimiti purki ovi un eru na justisa. I tudu algen kumunikadu ma governu ki fadja. Ma governu é kuruptu. Mas nos nu pasadu kel mensaji la. Nhos obi ben kuzê ki N sta fla nhos. Nos nu pasadu kel mensaji la. Ma sirá ki o governu obidu ainda? Sirá ki António Costa obidu ainda? Nhos sa ta imajina o mundu ki no nu sta vive oji, a dimokrasia ki nu ten na Kabu Verdi, a dimokrasia ki nu ten na Purtugal, é irmon. Faltou bo bu intende nos prubulema ma é ka propi nos dirijentis ki ta fazel. Es é un kópia, es es sta mandadu pa es faze i u ki N sta ta mostrau li N ta provau ma kel ki Purtugal ta faze es ta fazel oji, manhan Kabu Verdi ta fazel. Kel ki prizidenti manda Ulísio. pa ba faze la Cabo Verde, e ta bai já ku orden pa e ba fazel. Si oji Portugal sa ta pega dukumentu di un kabuverdianu, es ta falsifika na sistema da justisa o es ta pega dukumentu di kabuverdianu, es ta falsifika pa es intrega otu país, é ku akordu di Kabu Verdi. É ku akordu di Kabu Verdi. É uma vergonha pamodi nes mumentu difísil di justisa português, ami úniku homem ki sa fala verdadi na sistema da justisa di Portugal. N fala ku os, N mostras, N pidi-s ajuda, N kumunika-s, N fla-s, Nhos spia pa es kaza, es kaza é prigozu. Kabuverdianus, si nhos ripara ken ki nha tistimunha nes mumentu? Ken ki tistimunha na tribunal di Purtugal nes mumentu? Presidenti da Repúblika, Primeru Ministru, Ministru di Negósiu Stranjeru i Ministru da Justisa. Es pesoas li, ais es staba txomadu pa es fla, pamodi é mi ki pidi, é mi ki pidi, N sta na Purtugal, dja N pidi, dja seitadu i dja N kumunikadu ma dja seitadu. O primeru ministru ten ki ta ba fla na justisa o nomi verdaderu des kriminozu. Es ten ki ta fla na justisa data nasimentu verdaderu di kel kriminozu li. Es ten ki ta fla a nasionalidadi verdaderu di kel kriminozu li. Es ripara, es dos dukumentu ki mi N tene na mo li é un dukumentu pirigozu. É un dukumentu ki bu pode ten dinheru du mundu, ma bu ka ta konsigi-l. Bu pode ten midjor adivogadu du mundu, mas kel dukumentu ki N tene na mo li, abo bu ka ta konsigi-l. É li ki N kre txoma tudu kabuverdianu atenson. N poi tudu kes pesoas li kontra paredi. Es pode kumunika Kabu Verdi, es pode ben ku Presidenti di Kabu Verdi, es pode ben ku Primeru Ministru di Kabu Verdi, ka ta rezolve kel problema li ninhun. Pamodi ki N ta fla nhos kel-la? Esi é un sinal di salvason di nos direitu, di nos vida, di nos saúdi i di nos liberdadi. Es CD pode salva kabuverdianu. Es CD pode salva várius fidjus kabuverdianu. Es relatóriu Es relatóriu pode salva ser umanu. Es relatóriu mexe ku mundu. Es relatóriu mexe ku Kabu Verdi. Es relatóriu mexe ku Purtugal. Es relatóriu mexe ku Luxanburgu. Purtantu, ami N sta vivu, N ta txoma nhos atenson. N sabe ma nha dor é dimás. Ka ten nada ki ta kura nha dor. Ki ta kura nha dor informa-u, e fla-u, mostra-u verdadi, dexa-u priparadu. Isu ta djuda-m. Isu ta djuda-m. Pamodi mi pa N ten kel CD li i pa N ten kel rulatóriu li, Sô Deus pode staba na nha kaminhu pa N odjaba kuzê ki staba armadilha, kual armadilha ki staba na nha kaminhu i pa oji pa N ben sabe kenha ki sa ta faze-l. Kabuverianus, ker dizer, é un live ki sa txoma-u atenson. Bu ta ben sabe ken ki leba pesoa pa ba faze kel relatóriu li. Bu ta ben sabe ken ki sta dentu kel CD li, pamodi ami N sta vivu. Ami N sa ta pidi kel justisa li en nomi di tudu kes omens kabuverdianus ki matadu, ki nu txora i ki nu ka sabe ken ki mata-s. En nomi di tudu kes kabuverdianus ki sta prezu, ki bo es ba prezon bu ka sabe pamodi ki es podu prezu. En nomi di tudu kes kes omens ki dizaparese. Ki bu ka sabe undi ki el sta. Es justisa pode traze-nu el di volta. Es justisa pode traze-nu várias pesoas dizaparesidu di volta. Pamodi Purtugal tene problema. Kabuverdianu, Purtugal tene problema. Ate na tilivizon bu pode sigi. Ami é úniku ser umanu ki ben pa redi sosial ta pidi dimison di Prokuradora-Jeral da Repúblika. N ka ten kel puder la. Kabuverdianus, ami N ka ten kel puder la, ma N ten algus pa fasa kes pesoas fla di kaminhu da justisa. Ami é úniku pesoa ki ben pa redi sosial ki txoma Prokuradora Jeral da Repúblika di Purtugeza di Purtugal di kriminoza. Kabuverdianus, dipôs ki mi N txoma Prokuradora Jeral da Repúblika Purtugeza di kriminoza, Nhos ba sigi tilivizon pa nhos persebe kusé ki sta en koza. Ma ja é ka so mi ki sa ta txomal di kriminoza nau. O Presidenti da Repúblika di Purtugal ja ka ta da Lúcia Gaga kunfiansa. O Primeru Ministru di Purtugal ka ta da Lúcia Gaga kunfiansa. Os kandidatu a Primeru Ministru ka ta da Lúcia Gaga kunfiansa mas. É pur isu ki N sa txoma nhos atenson. A Doutora Lúcia Gaga Dja perdi puder. A doutora Lúcia Gaga, N txoma-l várias vezes di bandida na rede sosial. Undi ki N sabe ma es sto ben? É ka so bandida di di kriminalidadi di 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 governu, nau. É faze várias kriminalidadi kontra própi Stadu. A Lúcia Gaga ki tene tudu prubléma ki sta na Purtugal. A Lúcia Gaga é uma patrosinadora di kriminalidadi kabuverdianu. Isso é krimi, isso é krimi gravíssimu. É gravíssimu esse krimi. E ki presidenti ou primeru-ministru ou ministru di negósiu stranjeru, ministru da justisa, tudu sta preokupadu. Purki kel-li ka pode akontese na ninhun parti du mundu. É komu si fosi Tudu país du mundu sa ta fla ma Rúsia, nhos oi ben nha mensaji ki N ta pasa nhos, ma Rúsia é kulpadu pe mata un prizioneru ki sta dentu di prizon. Sin, tudu país sa ta akuza Rúsia. Agora, maioria di kes pesoas ki sta akuza Rúsia, prinsipalmenti di Purtugal, da mesma manera ki es mata pesoas na prizon, É si ki Purtugal kria fazeba. Nhos repara. É asin ki Purtugal kria fazeba. Agora bu odja, maiorias pesoas ki ta odja nha live ta fla si, Ten un problema, izisti dos nomi, izisti dos pasaporti, un numeru so, izisti dos ser umanu, un prezu, un ta trabadja. Kabuverdianu, izisti algu ainda pior. Existe algo ainda pior. É porque na Cabo Verde, ami N odja imajen di kel pesoa i li na Portugal dja N odja imajen di otu. Nhos obi kuse ki sta en koza. Na Cabo Verde N odja imajen di kel sinhor li i na Portugal N odja imajen di kel otu sinhor. Ker dizer, undi ki kel António li sa ta vive afinal? Esse é o ki sa ta ben afasta Procuradora Geral da República Portuguesa. Isso é o ki traze ileison na Portugal. Abo bu ta obi kel mensaji li, ma bu ka ta fixa na bu kabesa a mensaji ki N traze pa rede sosial. Es CD é ki tene ileison na Portugal. Pamodi ki tene ileison na Portugal? É ki kel krimi li é más gravi di ki kualker korupson ki govérnu pode faze. Esi krimi é muitu más gravi di kualker korupson ki un govérnu pode faze. Un govérnu pode faze un korupson e ganha milhons más milhons di eru, mas e ka ta txomadu di di un krimi ki é mata un ser umanu. E faze e faze un korupson. Mas é ka mata algen pesoalmenti. Esse nau. Esse nau. Esse é, é un kriminalidadi diretu. Nfrenta pesoa diretu pa bu matal. Nton, é ku es motivu ki N kre txoma kabuverdianu atensan. Ami N ben pa redi sosial, ami N sa fala na redi sosial, mas ami N sa ta splikau kuse ki N tene na mo. Ningen ki ben pa redi sosial ki sa fala di si prublema, E ka traze-u prova. E ka traze-u prova. Ningen ki ta ben pa redi sosial, ki sta manda boka na redi sosial, e ka ta ben ku prova pa e txiga pa e fla-u si, odja, li sta relatóriu di un pesoa ki sta prezu. Mas nu ka sabe si nomi verdaderu, nu ka sabe si data nasimentu verdaderu i nu ka sabe inda si nasionalidadi. Anos nu ka sabe si pesoa li é branku ô é pretu. Na imajen bu ta odja, mas bu ka ta konsigi identifika-l si é branku ô si é pretu, pamodi é se órgons ki bu ta odja. Dentu di si kabésa bu ta odja li. Nton, ami ku kel CD li, N ta bai pa kualker país du mundu undi ki N kre txoma-u atenson. Ku kel CD li, N ta bai pa justisa na un kualker país du mundu. N ta bai frenti di juís, N ta txiga, N ta da-l i N ta txoma médiku pa ba fla juís u ki sta dentu di kel CD li é kenha, se mi. Agora nhos, nhos ripara uma koisa, nu tene justisa abertu na Luxemburgo, nu tene justisa abertu na Portugal. I ami N ten un prova undi ki mi N ten ki ta mostra juís u relatóriu médiku i mi N ten ki ta da juís CD. U juís é obrigadu ntrega CD a médiku i pa médiku ba fla u rezultadu di u krâniku, u krâniu di pesoa ki sta dentu di CD. Pa médiku fla ken ki sta la final. É pur isu ki N ta fla nhos, Isu é milagri! Isu é milagri! Milagri pamodi isu pode salva-m nha vida. Es CD pode salva-m nha vida. Mas indipendentimenti di salva nha vida, e pode salva-u di bo, e pode salva otus pesoas, E pode salva kel prizioneru tanbê ki sta prézu na Purtugal. Si kel CD li salva nha vida, tudu kabuverdianu ta pasa ta ta pasa ta sabe ken ki sta prézu. Si kel CD li txiga la na julgamentu undi ki Dja é ka so mi ki ta leba CD. É o próprio procuradora ten ki ta leba CD pa juiz. O procuradora ten ki ta splika, pamodi si es ka splika, mi N ta exiji-s pa es splika. Mas na rádiu i na tilivizon, pa outras pesoas sabe kuse ki es faze ku mi, kual é projetu ki es tinha pa mi.